Funa Ambuye Yesu lero ndi mtendere. Atibadwira kuti tonsefe tikhale anthu okonda mtendere. Mtendere umenewu uchokere mu mtima. Mtendere umenewu ukhale mmoyo wa munthu wina aliyense. Mtendere umenewu ukhale mbanja lililonse. Mtendere umenewu ukhale mu mpingo wonse ndi mipingo yonse. Mtendere umenewu ukhale mdziko lathu la Malawi ndi munthu wina aliyense, mtsogoleri kapena munthu amene akutsatira atsogoleri. Christmas ndi nthawi ya chilungamo, nthawi yofuna kulemekezana, nthawi yofuna chikondi, kudzetsa chikondi pakati pathu. Ndingofuna ndikukumbutseni pang'ono chifukwa chiyani Yesu akufuna mtendere m'dziko la Malawi. Takhala tikuvutika, takhala tikuona zodabwitsa, ena mwa ife takhala tikutenga nawo mbali zinthu zosokoneza moyo wabwino wa Malawi. Ndingofuna kupempha Mulungu kuti ife amene Yesu watibadwira ndipo abwera kudzazetsa mtendere, Mulungu atithandize tonsefe kukhala anthu a mtendere. Mpaka pano mpingo wa Katolika, mpaka pano anthu a dziko la Malawi misozi ilipobe chifukwa cha imfa ya wachiwiri atsogolera dziko lino, Dr. Saulos Chilima. Chaka chino chinali chovuta ndipo ndi chovuta mpaka pano. Inde tikuvutika zambiri, koma tikuvutika chifukwa cha ngozi ya kuchikangawa imene tonse tikuzindikira kuti munthu uja anakonda aliyense, ndipo ife tonse kuyambira atsogoleri aboma, ampingo, mafumu tinayenda kukhala pansi tonsefe kufufuza ndi kuyankha bwino mokhutira aliyense kuti akhale nditundine anene kuti inde zinachitika chonchi. Koma mpaka lero mawu amene tikumva kwa amene anakafufuza, ineyo sindikukhutira nawo mpaka pano. Ineyo sindikukhutira nawo, ndipo ndife anthu akuluakulu tisanamizidwe. Pamalaliko anga pamene tinali kuwaperekeza malemu a Vice President Saulos Chilima kunsipe, ndinena kuti zingavute maka analipo amene anajambula ndi kuona zonse zimene zinachitika kuchikangawa. Mdima utha ndipo aliyense adziwa chimene chinachitika, chifukwa amene anajambulayo ali moyo. Ndipo ndikunena kuti choona chidzakupatsani ufulu, choona chikupatsani ufulu, koma tikabisa timakhala anthu amantha. Tiyeni abale anga okondeka tikhale modekha, ndipo amene anaona zonse atiuza chimodzimodzi, tidziwa chimene chinachitika, kuti ndege inagwa bwanji, poona zithunzi mmene timauzidwira amati kunali nditu mitengo yoopsa anthu sangadutsa, kuona mapikicha kantengo ndikamodzi, nsewu pafupinso. Choona chidzaoneka, anthu adzadziwa choona. Choncho abale anga okondeka, pamene tonsefe tili pa chikondwerero cha Christmas, Ambuye Yesu akutifunira mtendere, tiyeni tiyesese kunena ndi kuchita za mtendere. Chachiwiri, pa nthawi ino ya Christmas ndimafuna ndithokoze pamene anthu ena akutenga malamulo a dziko lino m'manja mwawo.
kuti ena akafuna kuti apange zionesero za mtendere, ena akusanduka asilikali ofuna kusokoneza zionesero. Ena ndikuvala ziguduli, ena ndikukhala ngati nyau. Ife nyau magule timaziwa kuti amatithandiza kukhala ndithu kuti atithandize tikhale okondwerera magule amene amasangalatsa anthu. Masiku ano gule wasanduka womenya ndi kukhapa anthu. Ndikupempheni poyamba ndithokoze mipingo yosiyanasiyana yalemba makalata kudzudzula mchitidwe wa nkhanza, mchitidwe wosalolerana kupanga chionesero mwa mtendere. Ndithokoze mipingo yonse imene yalemba zikalata zimenezi kuti uku ndikukhala tigwirane manja, tisalolere kuti dziko la Malawi limene timalitchula kuti the warm heart of Africa, dziko la mtendere, lisakhalenso dziko la mtendere. Lisakhale ndi dziko la mtendere koma likhale dziko limene likuotcha pano anthu. Tiyeni tibwerere ku chikhalidwe chathu chabwino chokondana. Choncho ndikudzudzula malo mwa Archdiocese ya Blantyre amene akumadzetsa ziwawa ndi kuopseza anthu adera lina pamene akupita ku dera lina. Dziko lino ndi la ufulu, dziko lino ndi laling'ono, dziko lino la wina aliyense, la mtundu wina uliwonse, ndipo titha kupita kwina kulikonse m'Malawi muno mopanda kuopsezedwa. Choncho amene akutenga khalidwe lofuna kudula Malawi ndi kupanga zigawo, amenenso ku Malawi kuno ayi. Ndipo asiye zinthu zimenezi. Tikufuna tigwirane manja. Mu mpingo wa Katolika potsatira maphunzitso a m'Baibulo, chaka chikubwerachi ndi chaka cha Jubilee. Chaka cha Jubilee 2025. Chaka cha chikondwerero, chaka choyera, kuti tikadutsa zaka 50 m'Baibulo Levitico amatiuza ndithu kuti zaka 50 zikadutsa ndiye kuti pakhale chaka choyera, chaka chimene munthu aliyense akondwere, koma kukondwera kwake kukhale kokhululukirana, kodzetsa mtendere. La Mulungu likubwera ali pa 29, tikutsegula chitseko chachikulu yapo posogozera ndi apapa amene akutsogolera kutsegula chitseko choyera, kusonyeza kuti chaka cha mmawa ndi chaka choyera. Tiyeni Amalawi tonse pokondwerera chaka choyera tikhale anthu oyera mu mtima, anthu odzetsa mtendere, anthu odzetsa chikondi. Malupanga, zikwanje, zida, ndodo, myala isiyeni uko. Tonsefe tigwirane manja kuti dziko la Malawi likhale dziko lokomera wina aliyense. Potsirizira tikudziwa kuti mango atha. Ndiye mwezi kubwerawo ndi wa Januwale, kenaka ndi Februwale, ndiye njala imafika pachimake penipeni. Nthawi ino ya Christmas ndi nyengo imene tikulowayi ndi nyengo yothandizana, kugwirizana, kuona nkhope ya anzathu. Tithandizane kupatsana chakudya, tithandizane kupatsana ntchito, tithandizane kugwirana manja kuti wina akhale moyo. Tikhale anthu achifundo. Ambuye Yesu wabwera chifukwa cha chifundo chake. Ambuye Yesu akutipasa chifundo chomwecho kuti tiaonetse anzathu. Potsirizira penipeni abale anga okondeka, malo mwa mpingo wonse kuno kwa Archdiocese ya Blantyre, ndikufunireni Christmas yabwino, makamaka chaka ichi chakubadwa kwa Ambuye Yesu amene wadzichepetsa pofuna kuti ife tikhale anthu odzichepetsa, anthu okondana, ndiponso kuti tikhale ana a Mulungu. Choncho kwa inu abambo mfumu pano pa cathedral, ansembe wonse, asistere wonse, a brother, inu a Kristo eni ake, kondwerani. Ambuye Yesu wabwera kudzatipasa mtendere, ifenso tikhale anthu a mtendere. Mafuno abwino kwa inu nonse pa chaka ichi cha Christmas. Merry Christmas.